Thlacam hna sih. Pathian, na cungah kan lawm. Na thawngṭha nung phuang kho ding in le ngai kho ding in caan ṭha na kan zuah caah na min thiang thangṭhat um ko seh. Na bia cu kap hnih har vainam nakin a cak deuh na ti bantukin minung thinlung zong kha hlang lak na cheu khawh na ti bantukin hi kara mi vialte a thinlung a puammi, thinlung a hakmi, na bia ngai kho lomi kan thinlung kan cheu ṭhan rih law tuzing ah kan theih dingmi thawngṭha hi kan nunnak ah Bawipa a kan fiantertu ah cang hram seh law kan hngalh lonak hngalhnak a cang seh law kan thiam lonak thiamnak a cang seh law kan nunpi khawh lonak ah nunpinak a cang hram dingin nang nih thlaw kan chuahpiak ko. Na kan chuahpiak cang ti zong kan zumh caah kan lawm. Khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka cam Pa Pathian nung. Amen. Bawipa nih hmang seh mu. Hmasa bik ah caanṭha a ka petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cun tuchun ah caan hmang kho ding thawngṭha phuang kho dingin caan a ka petu khuakhang laireltu kan upa hna cungah lawmhnak ka chim fawn. Cun tuchun ah hin a pathumnak ah Pathian a ṭha i Pathian nih ka thlacamnak a ka leh ka ti ko lai. Minung tampi Bawipa thangṭhatnak kan rat khawh nakhnga ka thlacamnak zong a si. Tuchun ah biakinn khat te minung hi zat kan rat i Bawipa kan thangṭhat khawhmi zong hi a sunglawi tukmi a si. Tuchun cu Jerusalem khua Bawipa Jesuh Khrih sunglawi ngai in a luh ni a si caah minung tam khawh chung tam usih law Bawipa thangṭhat usih ti hi ka suhthah a si. I cu hlan nakin kan tam ti tluk in ka ruah lawmhnak zong tampi ka ngei. A rami vialte Bawipa Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Cathiang ka rel lai i tuchun cu Bawipa thangṭhat ni Jerusalem ah sunglawi khun in a luh ni le sunglawi khun in an thangṭhat ni a si bantukin Bawipa sunglawi khun in kum hmun in a thangṭhatnak au ve ning ti duhmi paoh kha kan dir te hna lai i hika hin Jerusalem an aumi te kha kan au ve te hna lai. Cucu tuchun ah hin kan Khrihfabu nih kan tuah ding ah hin kai thim duh mi sele caan ka neihmi nih chun te ah chim khawh kai zuam ko lai. Caan tam lo caah cathiang kan rel colh hna lai. Hika ka tarmi hi cu ka rel Ka rel dih ti hna lai lo. Caan ka neih lo caah a dang tu ka van rel hna lai. Biathlam Biathlam a ngan 19 a hme pahra kan rel ta hna lai. Biathlam a ngan 19 a hme pahra. Amah biak awkah ka kehram ah ka bawk. Amah biak awkah a kehram ah biak. Bawk hlah, keimah cu nangmah bantuk. Keimah cu nangmah bantukin Pathian sal ka si ve. Jesuh nih a phuanmi biatak aa tlaihmi nan unau hna lak i pakhat ka si ve. Pathian tu bia tuah a ti. Profet hna kha lungthawhnak a petu cu Jesuh, Jesuh nih a phuanmi biatak kha a si. Cun Salm chung pakhat in ka van rel ṭha dih lai. Salm 119 caang 105nak kha. Na bia cu ka ke caah meiinn a si, ka lam caah ceunak a si. Cathiang thluachuak in pekpiaktu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. A si ahcun tuzing ah Bawipa thangṭhatnak in au a duhmi paoh kan dir hna lai i hika hin Marka a ngan pariat Marka a ngan 11 a hme pariat pakua pahra kan zapi tein kan rel hna lai. Kei nih pariatnak ka rel lai i mipi nih pakuanak kan zapi tein pakuanak le pahranak kan rel hna lai. Pariatnak cu keimah lawng ka rel lai. Bawipa thangṭhat duhmi paoh kan dir hna lai. Marka a ngan 11 a hme pariat kei nih ka rel lai pakua le pahra kan zapi tein kan rel hna lai. Jerusalem ah sunglawi ngai in a luh ni a si bantukin hihi amah a dawtu hna nih an aumi a si. Mi tampi nih an puan kha lam ah khan an phah. Cun a cheu nih lo lak i thingnge kha an va sam hna i lam ah cun an phah hna. Hosanna, Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu thluachuahnak hmu ko seh. Hosanna a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh, tiah an ti. Amen. Bawipa sunparnak cu salan dihlak thlawn sok u hna seh. Amen. Kan zapi te kan ṭhu hna lai. Tuchun i kai thim duhmi a cungtlangpi Pathian bia hmual ti si lai. Tuchun ah Bawipa cah ka hin Bawipa nih a ka dirtermi ka si bantukin a bia Bawipa nih a herh ti ningin phuan ka duh. Tuchun ah kan zapi tein kan i hrawmṭi dingah a bia kai thim hi hmun nga tluk ah a si i asinain ka chim pah tu in ka van rel pah te hna lai i a hmasa bik ah kalṭi dingah kan i ruahṭi dingah ka thim duhmi a hmasa bik i kalpi kan duhmi nak hna cu Genesis a ngan pahnihnak a hme hlei nga. Pathian nih zeizong vialte a ser tikah minung zong a ser i zeizong vialte a ser tikah a zoh i a sermi kha a ṭha tiah a ti. Pathian nih a sermi vialte a zoh tikah a ṭha tiah a ti. Pathian nih a sermi vialte a zoh tikah a ṭha a timi ah hin van fian awkah a herh tukmi cu mi tampi nih rianṭuan lo te i um i Bawipa nih a kan cawm i rawl ei zong hau lo tein nun khi a duhmi kan um. Asinain Bawipa nih cun a sermi thil a zoh a zoh i a ṭha a ti nain minung zong saram zong a sermi thil tampi kha mah tein rawl ei hau ding in a kan ser. Rawl ei hau lo na kan ser bak lo. Rawl ei hau ding na kan ser. Minung mi ruahnak cun rawl ei zong hau lo ding veng kan ser seh law a va ṭha chinchin hnga dah ti awk na um nain Bawipa planning ah rawl ei hau lo tiang tiang van ser ding kha planning ah ai tel lo. Rawl kan ei thiam bantukin kanmah tein rawl kan ei ding kha Bawipa planning tu ah khan a rak i telmi si. Cun hika zawn te minung ruahnak tampi ah hin hmurka zong a lang tawnmi ahcun Pathian nih Adam kha bia a tiam i Adam nih nawl a ngaih lo caah tuchun ah rethei sifak in rianṭuan hau kan um timi zong tampi kan um. Rianṭuan hi Pathian nih hin Adam a sual hnu lawng a fialmi kan si lo. Adam hrimhrim Eden dum chung i a chiah ah khan Bawipa planning ah Adam nih dum kha thlawh ding le ṭuan ding in Bawipa nih a fial chihmi a si. Adam khi va sual hmanh hlah seh law Adam kha rian a ṭuan hrimhrim ti kha fiang tein lang. A hmel hlei nga khan Genesis ngan pahnih a hmel hlei nga fiang te kan hmuhmi si. Pathian planning ah hin zeizong vialte a sermi a ṭha dih ko nain kha a sermi kha dai dep um ding kha Bawipa planning Bawipa planning si lo i a sermi ah Evi le Adam zong kha pungza mu tiah bia a kamhmi hna khan a sermi thil kha karhcho chin lengmang ding in bia a kan tiammi tu a si. Cu karhcho khawhnak ding caah a sermi vialte kha cawlcangh cio ding kha Bawipa planning a si. Bawipa min thangṭhat cu seh. Zeipaoh a sermi a ṭha te ko nain dai tein dai depin cawlcang lo te um ding kha Bawipa planning si lo. Rawl ei kan thiam ding kanmah tein rawl kan ei ding. Rian zong kan ṭuan ding kha Bawipa planning si. Cuka lakah thil ummi tu cu Adam hi Bawipa nih a ser ah khan rian ṭuan dingin a ser ko nain sualnak hi a tluk hlan ah a thlan ti a puak lo ti kan hmuh. A thlan ti thlan ti puak in a ṭuan ti kan hmu lo. Rawl ti le rawl kong ah harsa harsa an um ti kan hmu lo. A pawcawm ko holnak caah harsa timi kan hmu lo. Ai dannak te cu hi a si. Adam sual i a tluk hlan ahcun rian a ṭuan ko nain rian a ṭuan. Asinain sual i a tluk hnu ahcun Pathian nih chiat a serh tikah thlan hriti pipaw tin na ṭuan lai i cu ti na ṭuan hmanh ah nai cawm chel cawm lo chel a si lai ti hi Pathian nih chiat serhmi si. Cucaah tuchun ah hin American zong ah Laitlang zong ah thi deng i kan ṭuan zong ah kan i cawm caan cawm lo cawm lo deng caan kan si tawnnak hi a si. Cucaah Bawipa planning ah cun rianṭuan cu ai tel nain i cawm caan cawm lo caan thilaw nung lo rianṭuan timi hi sual ruangah a rak i chapmi a si ti hi tuchun ah langhter ka duh. Cucaah Pathian planning ah kan dihlak tein a ṭhu i planning chungah a planning chungah karhlangmi kan si bantukin dai te um awk a ṭhami kan si lo. Bawipa nih a kan fial bantukin punzam a herhmi kan si, karhcho a herhmi kan si, ṭhancho a herhmi kan si. Cuti i kan si khawhnak ding caah a lam a herh. Bawipa planning chung i kar kan hlannak ah kan mit varter khotu le kan lam ceuter khotu le kan nun ceuter khotu kan thinlung ceuter khotu cu Pathian bia lawnglawng si. Cu Pathian bia kan rel hnu ah kan i fian hnu lawnglawng ahcun zeidah Bawipa planning a si, zeitindah Bawipa nih a ka duhmi si, zeitindah kar ka hlan lai ti hi kan van hngalh khawh ṭawkṭawk ding ka si. Cucaah a bia ka ke caah mei a si. Ka lam caah ceunak a seh timi kha Bawipa planning in kar kan hlan khawh nakhnga, Bawipa duhning kan nun khawh nakhnga, Bawipa he kan nun kan i hrawmṭi khawhnak ding caah a duhnak hngalhnak ding caah Pathian a bia kan pekmi kan si ti langhtertu a si. Tuchun i Jerusalem ah sunglawi ngai a luh lio ah nu hna nih an neihmi puan an i lak i an bukbau chung in senhmi thingkuang chung in senhmi puan lahmang ṭhia i tahmi puan ṭhaṭha an lak i Bawipa a kalnak ding caah an phah. Puan a ngei lomi nih thing nge an sah i lo ah an va kal i thing nge an sah i Bawipa thangṭhatnak caah cungah an hlir. Nu hna an thinlung put ai dawh khawh ning anmah hmanh i ei siang loin bukbau chung an chiahmi thingkung chung chiahmi kha Bawipa thangṭhatnak caah cun ka sian ko ti an chuahpi. Bawipa hmanh ei loin a lam hmanh tuam loin a kalnak ding bak ah lamhmang ṭhiam phah piak a si. Lamhmang ṭhia puan la la kalnak ding ca i lam cung i van phah hi zeitluk dah pam hngai. AD kum 20 kum nga kum 30 karlak hrawnghrang ah hin cun Jerusalem hrawnghrang he kaṭia lam hi um dawh a si rih rua lo. Lungtekep he leiphut he leidip he khucur in kal dawh a si ve ko rua. Hnawmtam ngai dawh a si ve ko rua. Ek zong cu um la lo ti chim khawh a si lo. Hnawmtam dangdang zong um la lo ti chim khawh a si lo. A va phut ning khuaruahhar a si. Cu lak i a sunglawi tuk. Khuaruahhar zong si. Lamhmang ṭhia hi Leviticus chungah, Deuteronomy chungah, Exodus chungah kan hmuh ning ahcun tlangbawi hna nih pulpit cungah an i thomh i an hman dingmi puan khi si. Asilole mipi nih Bawipa thangṭhatnak hmunhma an hman dingmi khi si. Cu tluk i a sunglawimi puan a si. Asinain cucu leidip lak i Bawipa caah phan siang. Kan nu le pawl kan lai thuam ṭhaṭha kha Bawipa caah leidip ah na phah siang ve hnga maw? Nai hruk rih lomi online a thar patak te na van cahmi kha Bawipa caah leidip si loin ka ṭia cung te tal na phah ngam hnga maw? Na phah siang hnga maw? Biakinn chung te tal na phah siang hnga maw? Jerusalem nu pawl nih cun leidip lak hnawmtam lak zongah Bawipa caah an phah siang. Lai nu pawl kan lamhang ṭhia bantuk a simi lamhang ṭhia puan bantuk a simi kan cawngnak puan vialte kan thilri vialte hi teh hlan lio i Israel mi hna caah lamhang ṭhia he tahchunh ahcun aman hi ai khingkhang rih lo lamhmang ṭhia puan tahmi sang deuh rih. Cucu Bawipa ca an si lo kan i teh kan siang ve maw? Bawipa ca i kan sian si ahcun tu chun ah kan neihmi hi Bawipa ca a sunglawi tuk lai. Bawipa ca a sunglawi tuk lai. Kan nu le nih kan hnung lei ah zeimawzat an kan phah piak cang kha. Ka u sai lo nu ho maw? Kan nu le nih biatak tein an van pumh ciammam le Bawipa ca an kan phah piak cang kha. Hi hnu ah kan phah siang rih lai maw? Kan phah sian a si ahcun Bawipa nih sunparnak a co lai. Cu phah khawhnak ding caah phah siannak ding caah a bia a fian a hau. A bia kan rel hnu kan i fian hnu lawnglawng ah Bawipa caah zeidah ka tuah awk a si i zeidah a herhmi si ti hi i fian khawh ding khi a si. Pathian bia i fian lo ahhin cun thil kan tuah hnga ding fian har tuk. Cucaah cun Jesuh Khrih kan dawt lawnglawng ah a caah kan thil ṭha kan sian lai. Jesuh Khrih kan dawt lawnglawng ah a caah tum hna kan hlirh khawh ve lai. Tum hna hlirh hi hlan lio bantuk kan va hlirh khawh lo zongah tu chun i tum hna hlirh timi hi na thinlung Bawipa caah hlirh hi si ve ko. Na tuah khawh tawk te na kut Bawipa caah na hlirh si ve ko. Na hmurka in Bawipa caah atu nai bantuk in na aumi kha Bawipa caah tum hna hlat si ve ko. Na tuah khawh si cun Bawipa nih sunparnak co lai. Na tuah khawh lo si si cun Bawipa caah na ṭhahnem rih lo tinak si lai. Tuchun ah vawleicung scientist minthang a simi Doctor Secretary timi pa hi interview an tuah. Interview an tuah i a chimmi cu a si. Khrihfa ka luhnak a ruang cu thil dang ruang si loin Darwin theory timi nih an kalpi ning liberal theory tampi theih tlai le a hmaanmi um ve ko nain cun scientist pawl nih an zoh tikah DNA in thil an kalpi i an zoh an zoh hi bantuk hin ser an chuah ding si an i ser ding si ti tampi an chimmi ah hin a hmaanmi zong um ve ko nain thil tampi ka ruah lengmang tikah scientist nih proof an tuah khawh lomi cu zeitindah nunnak timi hi a hram ai thok timi hi an proof kho bak lo an hngalfiang kho bak lo. Cu lio ahcun Pathian bia Bible ca nih cun zeitindah nunnak timi hi a rak thok timi hi fiang tein a chim khawh caah Matthai chung le lamkaltu chung ka rel hnuah kum zeimaw ka rauh hnuah Pathian bia Bible ca hi a hmaanmi a si. Bible ca hi a sit a si i Jesuh Khrih zong hi a sit a si timi kai fian caah Khrihfa ka luhnak a si tiah a ti. Tuchun ah kan zumhmi Jesuh Khrih hi a tak a sinak hi i fian a hau. Pathian bia hi a tak a sinak i fian a hau. Cu hnu lawngah na tuahmi thil ah nai lunghmuih lai. Pathian na biakmi ah nai lunghmuih lai. A tak na sin ai fian taktak lo si si ahcun Hallelujah ti na au zongah nai lunghmuih thlu kho men la lo. Hmual a ngei kho men la lo. A tak a sin ai fian taktak lo ahcun Bible carel duhnak thinlung neih hi a har tuk. A tak a si fian lo ahcun Bawipa Jesuh Khrih min thangṭhat le a sin thlacam hi a har tuk dakaw. A tak a si ai fiangmi cu ahohmanh thlauh khawh an si lo. An kun ṭualmal ko, thlancam ṭualmal ko. Bible ca a tak a si ai fiangmi zong ahohmanh thlauh khawh an si lo. An rel ṭualmal ko. Hika zawn ah pakhat te van pial ka duhmi cu a si. Pathian bia hi kan rel ding a si. Kan rel lai i asinain Pathian bia a reltu paohpaoh cu Pathian bia ah hin thlaihleimi te a ngei ti an i fiang. Cu thlaihleimi te a ngei ti ai fiang lomi nih Bawipa lung an lawmhter thlu kho tawn lo. Cucaah cun Samari miṭha pa kong kan zoh tikah cun phungbia cawnpiaktu saya, Levi mi hna, tlangbawi hna, Bible ca a hramthawk in a donghnak tiang a baihattu pawl nih an rel peng ko nain damiah an ṭaihmi pa zawn an va chuah ahcun an kaltak diam. Zeicahtiah Bible ca i a muru timi kha an pemh lo caah a si. Bible ca i a muru cu Jesuh Khrih a si i cu a changtu a muru cu dawtnak a si kha an pemh lo. Cucaah Samaria miṭha nih cun Bible ca a relmi hnih khat Pathian bia a si ti hngal in Jesuh Khrih dawtnak kong a si ti hngal in a mit i a hmuhmi a hmaika i a cangmi thil kha hrial awk a ṭha lo. Hihi Bawipa nih a ka fial ti hngalh caah kaltak lo tein Bawipa nih a fial te tuah khawhnak si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bible ca nih rel ah a hnuzultu thil a um thlaihleimi te i ken chihmi te Bible ca nih hin Pathian bia an neih peng. Cucu na ruah chih ahcun na hlawhtling la tinak si. Bawipa Jesuh Khrih nih a ti rihmi cu lamkaltu eh Luke thawngṭha a ngan 24 a hme 25 in 27 tiang kan zoh si ahcun Bawipa Jesuh Khrih nih Bible ca Moses cauk thawk in profet hna an ṭialmi vialte kha amah kong a sinak kha fiang tein a chim. Pathian bia hi a ṭuh si lo. Amah Jesuh bak nih amah kong a sinak fiang tein a chim. Cu lawng si rih lo. Biathlam a hleikua hme pahra chungah vancungmi hrimhrim nih tarpa Johan ai langh lio ah khan a timi cu Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi biatak a ṭanhtu hna unau pawl lak i pakhat meimei ka si tiah a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vancungmi nih dawh cu bia ca chim khawh cu. Vancungmi nih dawh Bawipa Jesuh Khrih a chimmi biatak a ṭanhtu hna lakah pakhat ka si a ti cu. Vancungmi cu sunglawi tuk tiu, an ngan tuk tiu. Cu tluk i a nganmi, cu tluk i kan thi tikah kan dongh te tu ding a simi vancungmi nih dawh Bawipa Jesuh Khrih a chimmi biatak a ṭanhtu ka si ti cu. A chim duhmi cu Bawipa Jesuh Khrih bia a chimmi biatak le Bible ca kan timi hi a sit a si ti a chim duhmi a si. Cucaah scientist pa Dr. Psychiatrist timi pa nih a chim ve rihmi cu hi a si. Interview an tuahnak ah a chim ṭhanmi cu Biaknak vialte an i cawnpiak ning ka zoh tikah ti research tampi ka zoh ka zoh i ka tuah ka tuah i biaknak tampi an i cawnpiaknak ahcun thil ṭha tuah law Pathian kawl ti si. Minung nih thil ṭha an tuah i an Pathian hmuhnak ding caah Pathian kawlnak ding caah thil ṭha tampi an tuah i an Pathian kawl an i zuam a ti. Cucaah an Pathian hmuh khawhnak ding caah thil ṭha tuahtu an i zuam i heh chet thil ṭha tuah khan an Pathian hmuh khawh an i zuam i asinain an hmu kho lo. Cucaah Khrihfa sining ah hin theihtlei a simi cu ti unique pakhat a simi cu ti Khrihfa ahcun Khrihfa biaknak ahcun minung nih Pathian kawl loin Pathian tu nih a sualmi minung kha a kawl i a hmuh tikah a sualnak kha a ṭawlpiak i a ngaihthiam i a hawikom ah a ser ee. Cucaah cun Khrihfa zumhnak hi zeitluk i thluachuakmi zumhnak dah a si timi hi kai fian tuk caah Khrihfa ka kirnak a si ti. Kan biakmi kan Pathian hi kanmah nih thil ṭha tuahnak kan va kawl i va hmuh ding menmen a rak si lo. Biaknak dang bantuk rak si lo. Kannih kan Pathian cu amah tu nih misual kha vancung sunparnak kaltak in amah bak nih a rak kan kawl i a kan hmuh tikah a thisen in a kan tlen. Cu tikah kan sualnak kan ngaihthiam i amah hawikom ṭha a zultu ṭha a kan ser. Cu lawng si rih lo, a donghnak ah zungzal nunnak ro kan pe. Cu vialte cu khoika dah kan hmuh kan ti si ahcun a bia ah kan hmuhmi si. A bia nih ṭha te kan cawnpiak ruang ceu ah Pathian dawtnak kan hngalh khawhmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah tuchun ah vawleicung scientist minthang hna nih an chimmi cu hi a si. Vawleicung ah hin an hnu bik i kan hmuh khawhmi fimnak ah langhter kan duhmi cu an ti. Vancung i a ummi arfi vialte hna khi kan zoh lengmang tikah nikhat hnu nikhat kan hmuhmi a karh chin lengmang ee. Cucaah a donghnak bik i arfi kan hmuhmi ahcun an ti. Planet pakhat chung hmanh ah hin arfi hi billion 100 a tlawm bik a um ee ti fiangtung kan hngalh an ti. Cu arfi billion 100 a umnak cu atu i kanmah kan umnak kanmah kan planet a simi i an hmuhmi a si. Planet hi a fawinak kan chim si ahcun Scientist nih an hmuh ning i hiti i pokpalawng kan timi pi ah hin galaxy trillion 2 um ee an ti. Cu trillion 2 chungah cun trillion pakhat te ah hin planet trillion 3.5 a um rih ee an ti. Trillion timi cu a zapi kan i fiannak ding caah tinghra khi million pakhat a si. Million thongkhat ah billion pakhat a si. Billion thongkhat ah trillion pakhat a si. Cucaah cun scientist nih an hmuhmi ahcun hi Pathian a sermi an hmuh khawh tawk ah pokpalawng kan timi pi ah hin galaxy trillion 2 um i cu trillion 2 chungah pakhat te ah khin planet trillion 3.5 a um rih ee an ti. Cu 3.5 trillion chungah pakhat te ah hin arfi hi a tlawm bik billion zakhat um i a dang ah hin cun trillion trillion an um e an ti. Khuaruahhar a simi cu hi si. Cu vialte a sertu cu Pathian a si i cu a sertu Pathian nih cun Salm 147 ah a hme pali panga chung kan hmuhmi cu hi si. A sermi arfi vialte khi min a sak dih hna i a min a kawh hna i cathiang kan hmuh. Cu vialte arfi cu to an min bak in Pathian kawh khawh hna cu. An min tein kawh khawh hna. Kannih cu arfi khi an min in van ko si law a zei kan ti la pakua pahra cu min kan chim khawh men lai. Asina khi pin kan chim kho lo. Pathian nih cun arfi a ṭhi lian ṭhi lian ummi khi an min in kawh khawh hna. Minung cazin scientist nih an chim ning ahcun a thi cio vialte hi tuchun tiangah billion 109 an si ti si. Tuchun a nung rihmi hi billion 7.5 an si ti si. Planet pakhat hi arfi ummi hmanh kan zat rih lo. Arfi vialte hmanh min a sak i an min a ko khotu hna Pathian nih tuchun i a dawtmi a fadawt amah muisam keng i a sermi hi kan min in a kan ko kho ve hnga lo maw? Kanmah min fangkheh te na kan ko kho hnga lo maw? Ko kho tuk. Cu ca cun Salm 139 chungah kan hmuhmi caang khat in caang sarih tiang caang hleiruknak kan hmuh si ahcun Pathian hin kan nu pum chung kan sem hlan ah kan hmuh diam cang, kan hngalh diam cang. Kan si amah he ṭhenter kan siang lo. Bawipa nih amah he neih te kan khawhnak ding caah hin Bawipa nih zeizong vialte a rak tuaktan viar cang timi fiang te kan hmuhmi si. Cu tluk in a kan dawtu Pathian cu tu chun ah nangmah le keimah sinah um i a umnak kha a bia a fiang tein kan hmuh khawhmi si. Pathian a dawtu hna sinah Pathian a um peng. Africa ram ah hin Khrihfabu pakhat member 350 zali karlak a ummi an um. Tuchun bantuk i a sunglawimi tumkau cawi ni ah hin mipa pakhat pa te cu ram ah a rak a rak riak i a ram riahnak in an khua va tlun ding ah hin nikhat le zan khat bak ken kal a si. An ram ah motorcycle um lo, motor um lo. Tuchun bantuk tumkau caw nih Bawipa thangṭhat ni a si tikah Bawipa a dawtnak nun nih a kalter ai thawhter ve. A thilri te ai phurh le Bawipa ka thangṭhat ve lai a ti. A ke bak in a rianṭuannak hmun in nikhat le zan khat chung bak kal. Zarhpini an i pumh ah Bawipa thangṭhatnak van nei Bawipa van thangṭhat i zei kan ti lai hi bantuk in project an van kah ve ciammam screen an van kah ve ciammam cu an i nuam tuk hna amah zong anmah lakah ṭhu ve tlawmpal ah thangṭhatnak hlasaknak a van dih thawng sin van ot ah a van ngu ve a ngu i TV zeilo zeihtu pawl nih khan camera rak zeihtu pawl nih khan a thli tein rak zeih le screen bak ah a ngut lio bak san langhter ko cuang dur an lang le a pawng ummi nih an van a kiu an van sut i an van i ṭhang zeitin i zoh khi an ti amah le amah cun zoh le aning a za tuk an pa tor pa nih hong ti le a hong ve pulpit cung ah hong kai khoi nu pawl puan nan puan kha van pu ti hna le an puan a kha minung pathum an van put le an phah piak pulpit cung bak ah it an ti le it ko i hngilh an ti le hngilh cu ai hngilh kho rua la lo a mit cu ai chinh na ten mu tete khan it ve ko it ve le pastor pan thawng tha chim a zat ceu thawng tha ngai zat ceu nih amah cun zo an nih an hawt pa thawngṭha a chim le a chim dih tikah pastor pa nih kha zeidah a lawh ve reng van tho usih zei thla a sullam si hi ti hngilhnak he van hal ve usih ti le capo sehpan a thawhter annih a chuak tukmi kha mitthli ai thleng bia a chim i timi cu pulpit cung cun van dir ve le biachim ai tim ah hin cun firfik an tum hnawh an ni a tang ummi minung 300 400 tluk kha heh chat an za peng peng bia a van chimmi cu si kei hi mingu pa ka si mingu pa cu kut bengh hnawh awk zong ka tlak lo nihsawh awk zong ka tlak lo mi chambau bik ka si asinain Mingu pa ka sinak a ruang hi cu ka zahpi lo ti. Hi tuzing i pumhnak service i i tel khawh dingmi hi ka duh tuk ruangah ka minung sinak kha kai philh i ka rianṭuannak hmun in nikhat le zan khat din lo ke in tuzing i pumhnak rak i tel ka duh ruangah ka rak ratmi a si. Ka thlarau nih duh hmanh sehlaw ka taksa an celh ve lo caah ka ba tuk i ka celh ve ti lo caah ka ngunhmi a si. Asinain pulpit cung i nan ka iter ah hin kai hngilh hlei lo, ka thinlung le Bawipa pehtlaihnak ka ngei peng ko tiah a ti. A tang ṭhumi an nimi pawl kha an kun an mitthli hnawt dih. Sorry. Ka theih lomi zawn ah tam tuk bia ka rak chim sual ee. Ka theih lomi thil zawn ah tam tuk in thil ka rak tuah sual ee ti an ngaihchia. Tangah a ṭumi an zapi tein an rai hmai ah mitthli he kut an tlaih. Zeicahtiah anmah sin an hngalh. Hi pa dirhmun ah hin dir lo kei nih ka tuah kho hnga maw ti an hngalh tuk. Cucaah mitthli he kut an tlaih. An pa torpa zong a ṭap. Chim duhmi cu Bawipa kan dawt kan timi hi zeitindah kan dawt? Lenglang i mithmuhnak luklak, nihchuaknak luklak, zeimi luklak han si sual maw? Nak a biapi bik rak si, rak si lem lo. Thinlung pumpek rak biapi tuk. Voikhat ah Tahan Theological College i BTA ka rak kai lio ahhin ngaknu dawh dawh tlangval dawh dawh kha kha le cu college kai khawh rak si lo caah khan Bible siang rak luh si. Cu ahcun rawl ei caan ah hin minung 70 80 hmu kan ṭhu le rawl kan ei hna. Rawl ei caan paoh thawngthanh caan a si. Kei le Matupi ka hawipa Reverend Chan Thang kan timi hi mess fee rawl ei man hi thla thum chung bak kan pe kho lo kan i ba cu. Cu bak ah cun student council president pa bak kha hong dir la announcement kan ti le rawi lio bak ah cun a van dir la kan min bak chim bak khan Van Bawi Kam le Chan Thang kha tuchun rawl ei kho ti lo zeicahtiah mess fee thla thum nan pe ti lo kan ti ko. An zapi tein ngaknu tlangval san hnung hmai van i herlam kan zoh ciammam le rawl kan hmawm mi zong dawh har taktak khi si. Cu lio ahcun kum 20 kum thum hrawng te tlangval no te ka rak si ve cu mu. Tlangval no dirhmun ahcun nungak zong cu vei a thli te kan rak ngiat siling zong rak si ve cu. Nungak zong nih cun thli te an rak ngiat siling zong rak si ve ko. Cu lio i mi hmai nungak tlangval dawh dawh hmai i rawl ei ti hlah vun ti cu a har ning khuaruahhar bak si. Ka hawipa he kan ṭhu le hmaito cun kan zoh ko le Chan Thang he cun kan ei kho bak lo le kan i hun cia zong kan kal tak le inn chungah kan lawi inn chungah kan kai kan khan chung kan lut i thla ka cam Bawipa hmai ah ka khup kai bil i thla ka cam cu ahcun ka thinlung chungah a chuakmi cu va kal law phaisa va cawi rih ko ti si thla ka cam dih in kal phaisa ka cawi Bawipa sinah biatak tein thla ka cammi cu ahcun ka thinlung chungah bia rami cu a si ka thinlung chung a rami cu cu lio ahcun Bible ca hi a hram thok dongh tiang rel hram ka thok khi si zeimawzat kai tan rih cu bak i ka harsatnak kong Bawipa sin ka van chim tikah ka thinlung i a rak rami bia cu Bible ca na relmi kha dih zazok ko ti bak ra ko dih ko a dihlak te khan rel ko Kha kha bak ra le lungtho taktak bang ka Bible zau ka rel le thla khat bak ah ka rel dih. Ka rel dih bak i zeidah a ra ve ti si ahcun zumhtlak Pathian a sinak direct bak ka sin ai lang i Bible ca ka rel dih bakin mi pakhat pa rak ra le keimah bak kha rak kawh i nangmah bak hi cawm kan duhmi na si ka ti. Na sianginn kainak vialte keimah na ṭawn ka lak la a rem na ti hnga maw tiah a rak ka nawl cu keimah kha. Kei nih a zei duh lo ril ma si thla ka duh tuk hme te. Cu thla khat hnu bak cun zeizong vialte ṭau na ka lak i tling cikcek te ka cawng. Kai fianmi cu Pathian bia ka rel i Pathian duhnak kha biapi ah ka chiahnak a theipar a si timi kai fiang. Cucaah cun Pathian bia kan relmi hi a donghnak ah cun thei a tlai ko. A si sawh a si lo. Tuanbia an ṭial ning hi a phunphun an ṭial cio i cu lakah pakhat te ka relmi van chimh ta hna kan duh van, van, van in share ta hna kan duhmi cu a si. Thongkhat le kum 20 lio i Mayflower tinbaw timi kha kha kong kha pakhat pa te a ṭialmi ka hmuh ve le rilikam bak ah an hong phan le Mayflower tinbaw cu an van park te Red Indian pawl minak pawl nih cun mi zei ko hlan si hnga tiah an thal bak an li thal bak kha an i zam le kah ding bak an din hna hna ti si. Cu ahcun Tinbaw chung i Khrihfa zumtu pawl kha chuak rih loin dai tein an um kha an hmuh hna i kha Red Indian lakah an khawngsawng pakhat a simi kha Mirang holh tlawmpal thei ti si. A hawile kha um rih u, ka va zoh ta hna lai a ti. A thli tein a pel hna i an tinbaw pawng tein thingpi phen lungpi phen khin a va ngaih hna ti si. A va ngei hna i cu ahcun Mathai a ngan panga a hme pathum pali panga mi chambau ka si ti cu lunglawm mi na va si dah Pathian pennak cun mah ta a si mi le mi karah remnak a sermi cu lunglawm mi na va si dah timi kha an van rel a ngaih ti si a van ngei ko i cu bak ahcun a hawile kha a va kir zok i a hawile kha nan lili thal kha ngol zok zam ti hlah hi hna pawl hi mi ṭha an si an i cawnpiaknak a ṭha tuk cun lunglawm tein kan cohlan hna lai tiah a ti hna i an lili thal timcia te an zammi kha an ṭhumh i cuticun anmah rak rak kup ding rak pom dingin kaan set khan an va don hna tiah a ṭial. Ka chim duhmi cu a si. Pathian bia hi ral a ral kar zongah remnak a ser khotu cu a si. Ai huami karlak zongah remnak ser kho taktak cu Pathian bia lawng a si. Minung nih hin kan hmurka ngaingai in remnak taktak zong kan ser khomi um lo i ṭhatnak taktak zong kan pek khomi um lo. Asinain Pathian bia nih cun a lung a dongmi sinah ruahchannak a va pek ṭhan i a tha a bami sinah thazaang thar pek ṭhan khawh. Ngaihchiami sinah lawmhnak mitthli a tlakter ṭhan khawh. Ai rem lomi kar ah remnak a ser ṭhan khawh. Cucaah zeizong vialte cungah nawl a ngeitu le zeizong vialte cungah huham a ngei bik rianṭuan kho bikmi hi a nungmi Pathian bia lawnglawng a si. Cucaah cun donghnak bik ah Pathian nai tlaih i a bia na rel a si si ahcun a theipar cu na caah lawmhnak a si ko lai. Kan dihlak te caah Bawipa in thluachuahnak ka piak ko seh. Amen.